Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Mangkana, ma', hi, mangkana, hi, samangkèn nèka saèbu arèyan. Èngghi napa èngghi? È saèbu arèyan nèka ca'èpon ghellâ' èmaca'aghi Qur'an, èmaca'aghi tahlil, èngghi. Ponapa sè adhingghâl omor nèka sè èkèrèmèn Yasin, èkèrèmèn Fatihah, èkèrèmèn tahlil, namong neng saèbu arèna, napa bân arè la biyasa èkèrèmèn Fatihah nèka? Bân arè nangèng? Berarti orèng maca Fatihah kaangghuy orèng sè matè nèka ta' adântè' saèbu arè. Bân arè toron morib maca'aghi Fatihah, bi-lebbi arè Kemmès, amonyè polè. Ghi. Arè Kemmès sore, arè Jum'at. Nèka ampon la biyasa èmaca'aghi Fatihah, èkèrèmèn Yasin, èdu'aaghin, bân samacem, bân samacemma. Nah, samangkèn, hadirin, samangkèn permasalahanna berarti sè èkoca' saèbu arèyan nèka bânnè sè èmaca'aghin Fatihah, bânnè sè èdu'aaghinna, bânnè sè èkèrèmè tahlil. Karna buktèna, hadirin, makè ta' saèbu arèyan èkèrèmèn Fatihah jhughân ètahlilè. Berarti saèbu arèyan nèka bânnè masalah tahlil, bânnè masalah kèrèman Fatihah, bânnè, bânnè masalah nèka. Tapè masalah ponapa, hadirin? Saèbu arèyan nèka masalah adat. Adat istiadat. Kabiyasaan neng Indonesia. Bilâ bâdâ orèng matè, kapan dâpa' saèbu arèyan, ngonjhâng ka tatangghâ. Ngonjhâng ka tatangghâ èpapolong. Èpapolong. Ongghu Wahabi, ongghu salon nèka, hadirin nèka. Kan ghellâ' kèyaè ta' carèta Wahabi, aman. Ghulâ carèta Wahabi langsung rosak salon nèka. Artèna saèbu arèyan nèka bânnè urusan maca Qur'an, bânnè urusan atahlil. Tapè saèbu arèyan nèka pol-makompol ka tatangghâ. Èpapolong ka tatangghâ nèka. Èpapolong la-bhâlâ. Kapan apolong èparèngè nasè', èparèngè dhâ'ârân, èparèngè ènoman, èparèngè berkat bân samacem, bân samacem. Saèngghâ, hadirin, saèbu arèyan nèka, nèka nyamana adat, bânnè syarè'at. Sedhengan sè èdhâbuwâghi, "Man ahdatsa fi amrina," nèka sapa orèng sè nyar-maanyar è dhâlem tang parkara, nèka syarè'at, bânnè adat. Mon adat nèka èmaso'aghi dâ' ka "Man ahdatsa fi amrina", maso' dâ' ka bid'ah, èngghi sampèyan sè akoca'an celleng nèka berarti bid'ah jhughân, Rasulullah ta' toman akoca'an celleng nèka. Berarti orèng sè akoca'an celleng maso' naraka kakabbhi nèka, hadirin nèka. Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Maka sè termaso' sè èkoca' "Kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar" nèka urusan syarè'at, hadirin. Bânnè urusan adat. Bânnè urusan adat. Abâi-ghâbâi bhârâng anyar nèka sè ta' kèngèng nèka urusan abâi-ghâbâi syarè'at. Enga' bhâjâng dhuhur pa' raka'at, pas bi' sampèyan èkaghâbâi lèma raka'at. Nèka kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Abâi-ghâbâi syarè'at. Polana dhuhur nèka syarè'atta la kala pa' raka'at, bânnè lèma raka'at. Mon adat, nèka adâ' hubungan kalabân masalah bid'ah. Karna ta' termaso' è dhâlem hadis "fi amrina". Padâ bân sampèyan sè akoca'an celleng nèka, la. Nèka adat, adat Malayu nèka. Mon pas adat nèka èmaso'aghi dâ' ka bid'ah, hadirin, ghulâ terro atanya'a, bâdâ'â dalil è dhâlem Al-Qur'an bân hadis sè nerrangngaghi bahwa Rasulullah nèka toman akoca'an celleng tiga udeng? Sarè hadis nèka jhâ' bhuthak, 70 bhuthak ta' kèra nemmo nèka, hadirin. Rasulullah nèka ta' toman pas akoca'an celleng enga' sampèyan nèka. Berarti sampèyan nèka, mon sakabbhiyânna bid'ah nèka maso' dâ' ka makè kèng adat, maso' dâ' ka kullu bid'atin dhalalah, kullu dhalalatin finnar, maso' naraka kakabbhi. Berarti sampèyan sè akoca'an celleng nèka ngalakonè sèttong kalakowan sè ta' toman èlakonè bi' Rasulullah, berarti akoca'an celleng nèka bid'ah, sakabbhiyân bid'ah dhalalah, sakabbhiyân dhalalah kasasar, maso' naraka. Berarti orèng akoca'an celleng budiyân maso' naraka kakabbhi. La, tambah rèpot enga' panèka, hadirin. Nèka ghi' ta' adhungèng dâ' ka sè ngangghuy kalambhi ring-bâlerring, ngangghuy jakèt. Rasulullah ta' toman ngangghuy jakèt nèka, lho, Pak. Bahkan angghuy Rasulullah nèka gamis. Kalambhi korong ka bâbâ kassa la. Kalambhi korong ka bâbâ. Ta' cè' pas enga' ghâdhuwân nèka la. Kalambhi di attas ghân nga' tengnga'anna, pas ka bâbâna èsambhung bân sarong, sarong Donggala, Wadimor, BHS. Rasulullah ta' toman nga' nèka. Berarti è kèyaè tad-ustad sè bâdâ è langghâr nèka, anèka angghuyna ta' padâ bân angghuyna Rasulullah. Nèka tadâ' conto dâri Rasulullah. Polana Rasulullah ngangghuy nèka kalambhi korong ka bâbâ, kalambhi gamis ka bâbâ, enga' rèng dâteng dâri Mekkah kassa la. Sedhengan mangkèn tad-ustad è kèyaè sè bâdâ neng langghâr bân sampèyan sè ètanèyan nèka ngangghuy kalambhi di attas ghân nga' tengnga'anna, ka di tengnga'anna èsambhung bân sarong. Nèng dhâsèra nèka. Toman Rasulullah kalambhiyân kan? Ta' toman. Mon ngoca' toman, ghulâ terro onèng hadis, hadirin. Buthak 70 buthak, ta' kèra nemmo, kaè. Mon pas kapan ta' padâ bân Rasulullah enga' panèka nèka, berarti nèka bid'ah, tidak ada contoh dari Rasulullah. Èngghi orèng sè akalambhiyân enga' sampèyan di attas ghân nga' tengnga'anna èsambhung bân sarong nèka, nèka kalakowan sè tadâ' conto dâri Rasulullah. Mon tadâ' conto dâri Rasulullah berarti bid'ah. Sakabbhiyânna bid'ah nèka dhalalah, sakabbhiyânna dhalalah nèka maso' naraka. Sampèyan sè akalambhiyân macem panèka nèka budiyân maso' naraka kakabbhi. Ta' pas sella' naraka nèka. Sella' naraka nèka. Anapa? Karna adat èmaso'aghi dâ' ka bid'ah. Sedhengan adat nèka, è dâlem hadis itu, "Man ahdatsa fi amrina." Amrina nèka adalah syarè'at. Sapa sè nyarè maanyar dâ' mabâdâ è dâlem tang urusan, artèna syarè'at. Mon urusanna kèng koca'an celleng nèka bânnè urusan syarè'at, nèka adat, adat Malaju. Akalambhiyân nga' nèka adat Indonesia. Ta' maso' dâ' ka, mon adat nèka dâ' ka urusan bid'ah. Sapanèka jhughân 1000 arèyan. 1000 arèyan nèka bânnè syarè'at. 1000 arèyan nèka adat. Kabiyasaan neng Indonesia, ketika bâdâ orèng kapatèyan, kapan 1000 arè, jhâng-ngonjhâng ka tatangghâ, jhâng-ngonjhâng la-bhâlâ, èpakompol, èparèngè nasè'. Marèngè nasè' nèka asadhâka dâ' ka tamoy nèka, nèka syarè'at, hadirin. Èpakon ngormat tamoy, nèka syarè'at nèka. Bân nèka bânnè nambâi la kala syarè'at molaè lambâ' mon bâdâ tamoy, "Falyukrim dhaifahu." Èsoro molja'aghin tamoyya. Mon pas kapan bâdâ 1000 arèyan, kapan bâdâ tamoy èangka'è nasè', nèka sè pamaso' naraka. Yâ, dâ' budi ma' torè obâ bhâi, hadirin, mon bâdâ tamoy torè jhâ' bherri' nasè', torè pentong dâina bhâi ma' malè maso' sowarghâ, hadirin, èngghi. Mon bherri'in nasè' maso' naraka, bid'ah èkowa. Berkat. Èbâghi bid'ah èkowa. Lambâ' adâ' ghi' zaman Rasulullah, berkat. Nèka bid'ah bherri' berkat. Sala lalowang nasè' ghi' maso' naraka, hadirin. Coba olatè napa èssèna berkat nèka? Èssèna berkat nèka nasè', bâdâ kocorra ompamana, bâdâ dudulla, bâdâ napa, jhâjhân. Èbâghi ka sampèyan, nyamana napa nèka? Sadhâka. Masa' sadhâka bid'ah nèka, lho? Berkat nèka kèng nyama bhâi, nyamana kalbung nèka, kalbung nèka anyamaè nèka berkat, aslina nèka sadhâka. Polana sampèyan ka' kanto entar kadhibi', binèna ta' èghibâ, èberri'in berkat, ma' la èbâghi ka binèna. Dâ' nèka, lho. Asadhâka, masa' nga' nèka nèka bid'ah? Asadhâka nèka masa' bid'ah? Mbok yo jhâ' ngono, to. Ngoca' bid'ah, ngoca' bid'ah, kapan èberri'in berkat, èpatadâ' bân dhâ-bâddhâna. Mon sampè' pas sè hadir mangkèn nèka nganggep 1000 arèyan nèka bid'ah, hadirin, ghâlânon. Sè dhâ'âr sampèyan kèya bid'ah, kan nèka dâteng dâri 1000 arèyan. Mon bid'ah nèka haram, berarti sè dhâ'âr sampèyan haram. Pakalowar polè jhâ' tabung kèya, mon sampè' ngakan ghellâ' nèka. Mon sampè' sè hadir mangkèn nèka ghi' andi' kayakinan bahwa 1000 arèyan nèka bid'ah, berarti sè dhâ'âr sampèyan nèka bid'ah, pakalowar la kèya, hadirin. Maso' naraka mon ta' kalowar kèya. Wah, pakalowar dâ' remma, yâ, mon pakalowar ka bâbâ, yâ, nang adâ' dâggu', yâ. Nah, nèka anè, nga' samangkèn nèka, lho, dâ' nèka, nèka, lho. Pas kapan ghulâ, mon misal ghulâ apidato nga' nèka, èangghep ghulâ ingin memecah belah umat. Sè mecah belah umat nèka sè kè'emma. Napa orèng sè setuju dâ' ka 1000 arèyan? Napa orèng sè pas teng-dâteng ngoca' 1000 arèyan nèka maso' naraka? Sè pas masyarakat dhâddhi pecah nèka sè kè'emma nèka. Dâ' nèka la, hadirin. Torè pèkkèr, pas engko' sè ngoca' mecah belah umat. La kala dâ' iyâ orèng iyâ. Mon sè èjhelling pas siro malolo, ingsun ghu èjhelling sakalè, ma' ènggi. Padahal bân dhibi' sè mecah belah. Iki engko' mènsa lambâ' neng Kalbung, ompamana è Kalbung, è. È Kalbung molaè lambâ' 1000 arèyan kèya molaè lambâ'. Mon pas misal bâdâ ustad maso' ka Kalbung anyar, pas ngoca' 1000 arèyan ta' ollè, di-budina pecah Ommat nèka neng kalbung, bâdâ sè setuju, bâdâ sè ta' setuju. Sè mamecca nèka sèra? Napa sè setuju 1000 arèyan? Napa sè pas ustad dâteng koca' 1000 arèyan nèka maso' noraka? Sè kemma sè mamecca nèka? Mbok yo pikir, to. Mayu otek èghuna'aghi, kana' lèlècèn dulu, jhâ' tek pakèng. Iyâ, pakèng èpakanè napa, pas otek pas ta' lèng-lèng, dâ'. Heran. Dhâddhi 1000 arèyan nèka adat. Mon adat nèka ta' maso' dâ' ka man ahdatsa fi amrina. Polana adat nèka ta' maso' neng fi amrina. Pertanyaan berikutnya, apa-napa è Mekka bi' tadâ' 1000 arèyan, è Madinah bi' tadâ' 1000 arèyan, ghi' zaman sahabat bi' tadâ' 1000 arèyan, jhâ' mèngko' lè kabâlâ ka iyâ adat. Mon adat nèka ta' dhâ-padâ. Adat orèng Indonesia, adat orèng Kalbung bân adat Mekka nèka ta' dhâ-padâ. È Mekka tadâ' adat 1000 arèyan sè bâdâ neng Kalbung, dâ' nèka la. Padâ koca celleng dâ' nèka, nèka adâ' orèng Arab ngangghuy koca celleng tiga udeng nga' sampèyan nèka. Jhâ' adat nèka adat Malaju nèka, orèng Mekka ta' ngangghuy ka'i, ngangghuy koca potè, kassa hadirin. Jhâ' adat. 1000 arèyan nèka ènto bâdâ, è Mekka tadâ', jhâ' adat. Adat nèka ta' dhâ-padâ. Adat nèka ollè èlakonè dengan catatan adat nèka ta' bertentangan kalabân aghâma Islam. La, sedhengan 1000 arèyan tidak bertentangan. È dimma bertentang? Ghi' bi' pas ta' èbiddhi' laènna 1000 arè bhâi, Kèyaè. Sabâ' neng 999 arèna. Iyâ, ta' ponapa makè korang dhi 1000 arèyan, lebbi 1000 arèyan, ta' ponapa nèka, hadirin. Kèng karo nyamana adat, bilâ kalowar dhi adat, corang anè ka kopèng nèka lho. Anè ka kopèng, pas towan roma ngonjhâng sampèyan. Ta' langkong sè rabuna ka bengko, yâ. Bilâ? Arè Rebbhu. Acara apa? Acara 999 arèna tang ana'. Ta' anè ka kopèng nèka lho. Karna adâ' adat 999 nè adâ' adat nèka. Sè bâdâ adat nèka 1000 arèyan. Èngghi sè pol-ngompol orèng ghi' padâ èntè' 1000 arèyan, Kèyaè. Bi' ta' la pabhânna arè bhâi pol-ngompol orèng. Ma' lè sadhâkana bânnya' ka orèng matè. Dâ' remma sampèyan, mon pas a-1000 arèyan bân arè, hadirin. Iyâ bangkrut towan romana, hadirin. Bânnè karo mabangkrut towan romana nèka, mabangkrut ghâ tatangghâna bâbâna arèna ghi' ngèrèm bherrâs ka orèng, hadirin. Mangkèn jhâng-onjhâng, sè ona rabuna, acara apa? 1000 arèyan. Dâgghu' dâteng polè. Sè ona rabuna, acara 1000 arèyan polè. Bân arè abhâjâng orèng ghân bilâ rè, kok. Sè ghilâ, hadirin. Nèka lho, Ma', samangkèn nèka èyakan dhi obo'-obo' melalui media sosial. Ontong neng Indonesia nèka bâdâ NU, hadirin. Haram por khilaf, Bu, por khilaf, Ma'. Kaulâ mon sompa wallahi ta' bângal, hadirin. Imam Syafi'i polana ta' asompa ka wallahi. Makè bhendher ta' asompa Imam Syafi'i. Kecuali la kala wajib asompa, misal dhâddhi saksè neng pengadilan kan wajib asompa. Ta' dhi'-dhiddhi', Pa'. Mon asompa wallahi nè seolah-olah manggil Pangèran kaangghuy dhâddhi saksè, hadirin. Kaulâ ta' bângal, todus, Ma', èngghi. Imam Syafi'i sanèka jhughân. Dhâddhi kaulâ nèndhâ Imam Syafi'i. Laèn bân Syafi'i Kalbung. Mon Syafi'i Kalbung maè ngebbal bhâi. Kapan ebballa teppa' ka tanangnga. Ah, enjâ, billahi enjâ, billahi. Jhâ' karo kè ngebbal la manggil Pangèran, ghilâ engko' sè heran. Sala asarra ta' abhâjâng, la, manggil Pangèran, èsoro nyaksè'è jhâ' nyèddhing ka tanang apa ta' nyèddhing ka tanang, jhâ' la karo kè ngebbal. Coba tadâ' NU, tadâ' ulama-ulama NU sè aghâbây pondhuk-pondhuk pesantren Ahlussunnah wal Jamaah samangkèn. Bâdâ Sidogiri, bâdâ Lirboyo, bâdâ Sukorejo, bâdâ man-kèman pondhuk sè jâ-rajâ, Poloso bân samacemma, bâdâ pondhuk Syekhona Kholil, bâdâ pondhuk Demmangan, Kè Zubair, pondhuk-pondhuk sabhârâng. Dâri nèka bertelur, hadirin, orèng-orèng Ahlussunnah wal Jamaah nèka. Alumni-alumnina nèka, hadirin, keluar dengan membawa Ahlussunnah wal Jamaah. Setiap bâdâ orèng marongrong masalah amaliyah Ahlussunnah wal Jamaah nèka, bi' orèng-orèng dâri pondhuk-pondhuk NU nèka dilawan, hadirin, debat bân alhamdulillah sampè' samangkèn debatta orèng Ahlussunnah wal Jamaah ghi' ta' toman kala, hadirin. Pokok salevel, ghi. Mon kèng dâri sèttongnga alèm dâri Ahlussunnah wal Jamaah goblok, iyâ kala, ma. Salevel, salevel. Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Mekkah, toman èkaroyu' bi' orèng Wahabi, sampè' bânnya' ulama-ulama nabârraghi, "Sayyid, Abuya, ngèrèng dhân kaulâ ngèrèng dâ' perdebatan ka'dinto kaangghuy abhilâ panjhennengngan." Èjâwâb, "Bisa enjâ', dhin engko' kadhibi' bhâi." Ternyata makè èkaroyu' sampè' sangang orèng, hadirin. Abuya Sayyid Muhammad mennang kalabân nèghâs, ta' bisa ajâwâb, hadirin. Padâ alim panèka, ma'. Mon sèttong alim, sèttong goblok, iyâ kala, hadirin. Sampèyan ta' onèng ponapa, soro asakola lambâ' kèng nyèra paccem. Wah, moso bân Ustad Wahabi, iyâ kala sampèyan. La ta' osa mokka' kètab, bâreng kètab sè cèlèthèk kèya bhâi, hadirin. Napa-napa bâdâ orèng è compo', sampèyan bi' kaulâ kabâlâ. Sènga'aghi, mon bâdâ orèng ngoca' sanèka, jâwâb sanèka, jâwâb sanèka neng rutinan pangajiyân. Sanèka, sanèka, kapan bâdâ pangajiyân, bah, ngoca' ghutè kèya la seppo almarhum samangkèn. Kèya la cè' neggung ka kèyaè, ka'imma kè budhu. Pas ngoca' èpanyarèng è kèdhing orèng sè ngajhi nèka. Iyâ, mon engko' mon nyebbhut naktowan ka kaulâ, jhângan seppo kaè. Iyâ, engko' mon soro ngènga'è dhâbuna naktowan, iyâ la ta' bisa, la ta' tao sè lu'-mabilu' ajhilâ. Kèng mon pas sampè' ka bengko ngèbâ paham lè-bânnèyan, kèng molaè nangès sè mon di bengko èko. Engko' kèng ta' tao sè jhâu, kèng mon kèng manangès engko' tao èko. Aman nga' nèka. Nèka la ma', dhâddhi jhâ' ambuwâghi sè èbuwâriyân nèka, hadirin. Jhâ' ambuwâghi. Lakar sè èbuwâriyân tadâ' neng Mekkah. Kanapa-napa? Adâ' adhât neng kèssa. Lakar neng Mekkah tadâ' rèng akoca'an celleng enga' sampèyan nèka, karna adhât neng kèssa sobung. Adhât nèka bisa berbeda. Sampè' mon andi' ana' cè' tèk pamondhuk dâ' ka kennengnganna orèng sè ta' endâ' katahlilan, la. Padâ ghi' mon ana' kakè pamondhuk dâ' katahlilan, kakè matè bhendhem kocèngan, ghi sapa sè nahlil? Mon la èbâlâi bi' kèyaè, mestè noro' kèyaè, nèka, hadirin. Sampèyan matè, èngghi mon sampèyan ta' ngèbâ dhusa ghâlem kobhurân. Mon sampèyan ngèbâ dhusa ghâlem kobhurân, sèra sè nyo'onnaghi sapora? Sampèyan è ghâlem kobhurân dhibi' la ta' bisa nyo'on sapora ka Allah Ta'ala. Kènas sapora nèka ta' bisa, po. Sampèyan bhuru bisa salamet neng akhèrat mon èmènta'aghi sapora bi' orèng sè odi', ngonjhângaghi tahlilan, ngonjhângaghi nèka. Mon nèka sampè' ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, makè sampèyan ngèbâ dhusa sampè' dâpa' ka langngè' pèng pètto la bhâjângan tengngè tamparat lènglèng sampèyan, matè dâlem kabâdâ'ân celleng molos ko sampèyan. Apo'-tompo' dhusa, ghi' ta' sempat atobhât, kèng matè, matè Islam, kèng ana'na sampèyan, hadirin, kapan sampèyan matè sè bhâjângan tengngè matè. Ana' ngonjhâng tatangghâ, ngonjhâng kèyaè, ngonjhâng ustad kabâlâ, ta' langkong nyo'on tahlillaghi emma' dân kaulâ, kènto bhâjângan matè celleng molos emma' dân kaulâ, du'aaghi nyo'on sapora, du'a maghfirah. Mara tahlil sabhârâng, mara sanèka, akhèr sambi aka-sadhâka, orèng mon adu'a terro mandhi hadirin sadhâka ghâllu, mangkana bâdâ berkat nèka hadirin. Ya berkat. Ma'lè du'a nè ma'lè mandhi. Akhèrra pas adu'a, "Ya Allah," èpimpin bi' ustad, bi' kèyaè. Èpimpin bi' orèng sè semma' ka Allah, "Ya Allah, rèng seppona towan roma sè celleng molos bhâjângan tengngè tamparat lènglèng nèka, ya Allah, sapora'aghi dhusana, sapora'aghi, ma'afaghi sadhâjâna dhusana, pasalamettaghi bi' sèksana Panjhennengngan." Nèka kongang ètarèma bi' Allah Ta'ala. Mon sampè' nèka ètarèma hadirin du'a nèka, makè emang sampèyan sè bhâjângan tengngè kèsa matè ngèbâ dhusa po'-tompo' lobâr dhusana marghâna èdu'aaghi bi' orèng sè odi'. Akhèrra jhâ' èpoppo bi' malaèkat, burung sè èpoppo marghâna èmènta'aghi sapora bi' orèng sè odi'. Nèka bhutowan tahlilan. Bi' ghi' bâdâ sè èbuwâriyân, Kèyaè. Tako' sabbhân ghi' tahlilan, ghi' bâdâ karèna. Maklum la cè' bânnya'an dhusana dâ' nèka. Dhâddhi kèngaè polè, pèttong kèngaè polè, 40-na kèngaè polè. Laèn sè rèn-arèn nèka. 100-sa kèngaè polè, èsadhâkaè rèng sè matè nèka. Ma'lè sapora. Sè èbuwâriyân nèka bânnè lobâr lagi, jhâ' ca'-ngoca'an lobâr, ma'. Bânnè lobâr nèka marè nèka bân taon nèka hadirin nèka. Bân taon. Rasulullah ngahol nga' nèka, ta' toman ngahol nga' nèka Rasulullah. Kèng Rasulullah bân taon entar dâ' makbarana majhâdhi'na nyamana Sayyidina Hamzah radhiyallahu an, nèka Sayyidus Syuhada neng Jabal Uhud. Nèka bân taon Rasulullah entar hadirin abhâkta sahabat. Nèka bi' ulama èartè'èn aholan. Kan aholan nèka ngènga'è orèng matè taonan. Rasulullah nèka bân taon, fi kulli ra'sis sanah, awwal taon, hadirin, nèka Rasulullah nèka salalu entar dâ' majhâdhi'in sè anyama Sayyidina Hamzah, makbarana sè bâdâ neng Jabal Uhud, hadirin. Nga' nèka, ma', aholan, tapè ghi' ta' tèka aholan nga' nèka, hadirin. Karna nèka urusan masalah adat. Jhâ' bu-ambu, empon, nah. Mon pas neng kalbung nèka mèsalla bâdâ orèng sè ta' setuju dâ' ka panèka, empon la, mon bi' sampèyan sè ta' ngartè, empon la jhâ' labân, hadirin, lagi bâgâ compo' ta' la marè, hadirin, nèka. Èngghi lagi bâgâ compo' bhâi, pon. Èbèrri'ana bidhâng bi' kaulâ. Enten bânnè bâdâ remma.